hali sa gobyerno. Katayuhan kan aktibidad na mapatibay ang seguridad kan impormasyon. Kan kada benepisyaryo asin maidistribuir ang mga features kan app. Sa paay kan WGP Beneficiary App, mas mababantayan kan mga benepisyaryo ang balanse kan sa indang electronic benefit transfer card na marhay na lakdang sa pagmonitor kan mga pigre-redeem kada bulan. Mga tugang primerong partiyan kasatuyang Bareta alas 7, mga Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya sa lado nasyonal. Ibang nasyon ispor sa singkamugtagang kapanahon, makalis lamang po kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. At age 50 pataas, posible ang good quality of life kapag tama ang level ng nutrients sa katawan. Piliin ang doctor-prescribed Centrum Silver Advance. Ang kumpletong formula nito ay mahigit sa 25 nutrients na tumutulong sa immunity, healthy heart at sharp memory with proper diet and exercise. Alam niyo ba, ayon sa clinical research, ang pag-inom ng Centrum Silver Advance araw-araw kasama ang tamang pagkain at exercise ay nakatutulong sa memory habang tumatanda. Napapanatiling matalas ang isip, malinaw ang memorya at maayos ang nakaka-focus. Ang mga nasa edad 50 pataas ay matutulungang magkaroon ng good quality of life kung iinom sila ng Centrum Silver Advance kasabay ng tamang pagkain at exercise. Take Centrum Silver Advance daily. Ito ang Medifax for Centrum. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Silver Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kaso kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics.
Dimples Romana po para sa Ginhawang Generika. If symptoms persist, consult your doctor. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Sa barete nga to sa lado nasyonal, kinumpirmar kan Eastern Mindanao Command ang pagbagsak ng sarong Super UV helicopter sa barangay Sabud, Loreto, Agusan del Sur, kasudbang aga, Nobyembre 4. Napagaraman ang nasabing helicopter, lunad ang dahil pamaraman na katawo, pasiring ko na sa Tactical Operation Group 10 sa Butuan City. Nakadeploy ang nasabing aircraft para magkondukta ng humanitarian assistance as in disaster response sa mga rinapadukan Bagyong Tino. Sa ngunyan, bigaran pa kung ano nangyari sa pagbagsak o ano ang kausa, bantang na-recover na ang anom na bangkay kasabay ang piloto ka nasabing helicopter. Asin sa ngunyan, bantay sarado ka mga soldados ang nasambit na lugar. Posibleng makasuhan si dating House Speaker Asingunyan, late Representative Martin Romualdez dahil sa pagkakapili kay dating Ako Bicol Party List Representative Zaldico bilang chairman kan House Appropriations Committee. Sa sarong press conference, sinabi ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na posibleng kasuhan si Romualdez ng gross and excusable negligence dahil sa paninimbagan niya bilang leader kan Kamara de Representantes sa appointment kay Ko. Sinabi niyang nagdara nin danyo sa gobyerno asin sa namamanwa ang Pilipino ang mga aksyon ni Ko. Magigirumduman na naimbuelto si Ko sa aligasyon in korupsyon sa flood control projects. Nagtutubod si House Deputy Minority Leader as in ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino na lalo nangunyan na nagkukusog ang dagit ka na mamanuan kontra sa panghabas may kinaraman sa flood control corruption skandal. Sinabi ni Tino sampang ka na mamatian na grabing pag-uran as in pagbaha darakang pagrapado ng Bagyong Tino. Sigong kay Tino o kaya kay Tino, kada bes na nag-uuran, nagbabagyo kasi nagbabaha, nagkakaga ang dagit ka na mamanwaan dahil wala pa magirarin na napapadusahan sa mga imbolto sa korupsyon. Dahil ang kini, pinagrundom ni Tino sa gobyerno na kaipuhan na talagang kurtaron ng korupsyon asin siguruho na maninimbag ang mga imbolto sa kalukuhan. Nangapunan man si Tino na rumpaguna ang pork barrel system. Pirmado na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Administrative Order No. 38 na nagkrear ka National Sports Tourism Interagency Committee na papanginutan kan Philippine Sports Commission. Sigun sa direktiba ni Presidente Marcos, kamautan kaining isulong ang Pilipinas bilang sarong pangkinaba na sports hub na mapakusog sa turismo asin kauswagan kan mga rehiyon susog sa Philippine Development Plan 2023 to 2028. Parte man ini kan pagsulong kan sports bilang importanteng oportunidad para sa jóvenes asin sa pagkondukta nin world-class competitions sa nasyon. Nagdala ng Department of Agriculture o DA ng minimum farm gate price na 210 pesos sa live hogs para maisalbar ang nagpupungak na hog industry, mantang pigaplano man na ibalik ang maximum suggested retail price o MSRP sa pork para man mapangatamanan ang interes kan mga konsumidores. Sigon kay Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. na nagbaba ni Marhay ang farm gate prices pero dahil man ni namatian ka mga konsumidor. Sinabi niyang sa paglibot niya sa mga merkado, may mga nahiling pa siyang nagpapabakal ng liempo sa kantidad na 400 pesos per kilo. Ipinag-order ni Laurel sa Agribusiness and Marketing Assistance Service as National Meat Inspection Service kan DA napakusugon ang monitoring mantang pinagirumdom ang mga supermarket na magbuktak ng matanos na label para maraman kung kan mga konsumidores kung frozen o fresh ang urig na sa indambing kupabakal. Sinabi niyang mas barato dapat unfrozen alagad na notaran na nagkapareho na sana ang presyo kaini sa fresh sa ibang mga lugar. Inaktibar na kan Department of Information and Communications Technology o DICT ang Oplan Cyberdome bilang preparasyon sa posibleng cyber attack ngunya na Nobyembre 5. Ini parte kan kamauotan na masiguro na protektado ang mga digital service asin tulos na umaksyon sa mga pag-atake sa maniba-ibang online platform sigun sa DICT. Sa irarong kan Oplan Cyberdome, tarabang-tabang ang DICT, Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC, National Telecommunications Commission o NTC, asin iba pang mga katuwang na ahensya. Aktibo man na nakaantabay
24/7 ang National Computer Emergency Response Team kan DICT para bantayan asin siguruhon ang seguridad kan digital space. Enot nang siniguro kan DICT na daing dapat na ikahadit ang publiko sa posibleng data breach o paghahabas nin personal na impormasyon, account o kwarta sa tao kan pinaglalaoman na pagdakol kan online traffic. Sa bareta nga to sa ibang nasyon, pinatali na US President Donald Trump na bilang na anal daw ni Venezuelan President Nicolas Maduro. Kasunod ni sa padagos na pagbugdak ng military units kan Amerika sa Caribbean. Kay bana naman sa magkakasunod na insidente ng airstrikes ng Estados Unidos sa mga lunadang pandagat na may garang illegal na droga. Pinemotikan man ni Trump na nagkakaigwaning giyera sa pagultanan kan Estados Unidos sa Venezuela. Maski day kay inako ang plano ng pag-atake sa military installation sa Venezuela dahil magkinipigilid ang posibilidad magiramduban na nahampang sa kaso si Maduro sa Estados Unidos dahil sa drug trafficking. Inakusaran man ni Maduro si Trump na pigagamit ang isyong illegal na droga para dagos ng sakupon kan Estados Unidos ang sa indang petrolyo. Baretang sports, inako kan Philippine Olympic Committee o POC na mahahampang sa dakulang hagyat ang atleta kan nasyon sa pagpartisipar sa 33rd Southeast Asian Games nagigibuhon sa Thailand sa bulan ng Disyembre. Sigon kay POC President Abraham Bambol Tolentino, na dakol na mga kategorya kung saan ang mga atleta kan nasyon pwedeng manggana nin medalya ang tinanggal sa programa. Itinaong halimbawa kaini ang martial arts kung saan tinanggal na ang weight category. Ini dahil naging flexible ang SEA Games sports program kung saan ang host country tutugutan na mag-introducir nin bagong sports na daipirming nahiling sa mga regional as in global competitions. Pwede man sindang mag-adjust nin events as in categories sa kada sports. Kan taong 2023 na SEA Games sa Cambodia, nagtapos sa panglimang pwesto ang Pilipinas na may 58 gold medals, 85 silver medals as in 117 na bronze medal. Naglalaom si Tolentino na mamantinir kan Pilipinas ang rankings o malampasan pa ini. Mapadara ang Pilipinas nin 1,000 sa 600 na atleta na masabak para sa SEA Games sa Thailand. Para po sa kamugdagang kampanahon, nasa linya si Jaime Bordales, kang Pag-asa do Este Regional Forecasting Center sa siyudad ng Legazpi. Sir Jim, please come in. Kayo po maraming na aga sa mga paraan tabay para po sa update sa kamugtakan kan sa tuyang panahon as in digdi sa Bagyo sa laog kan sa tuyang area of responsibility. Base sa 5 a.m. na tropical cyclone bulletin, si Bagyong Pino na mantineran sa iyang kusog asin padagos na nagtatao peligro digdi sa northern Palawan. Kaso bagong aga alas 4 in aga ang sentro ni Bagyong Pino pigkakarkulutang nasa kadagatan kang linapakan digdi po sa probinsya kang Palawan. Iniigwang maximum sustained winds na minaabot sa 120 km per hour as in pagbugso kanturos na minaabot man sa 165 km per hour. Ini padagos na naghiro papasiring digdi sa direksyon kang Sulnupan, Norte Sulnupan, sa rikas na 15 km per hora. So digdi sa tuya sa Kabikolan, luluya naman ang epekto kaining Bagyong Sitino pero so trough o so extension, madara manggiraray kay madampog na kalangitan asin kalat-kalat na pag-uran sa dakulang parte kang Bicol Region. Since sarayo naman ini si Bagyong Pino, wala naman ang nakabanderang tropical cyclone wind signal sa man na parte kan Kabikulan, pero lauman niya to ang medyo maalo na kadagatan, lalong-lalo na digdi sa sulnupan na porsyon kan Bicol Region. O yan ang mga kadagatan pasiring po dyan sa isla kan Masbate. Yan lang po una ang sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Ali po digdi sa Pag-asa DOST Legazpi. Jaime Bordales po sa liwat matay na aga. Thank you very much, Jim. Baka tunay na po ang kabilukan kang sa tuyang bareta alas 7, mga baretang tinipan na siginalap sa DCGB News Base na nakalis na 12 oras. Sa pangarang kanakatuwang niya to sa pagsurot kan mga bareta, Jenny Matthew Ballaran asin si Nicole Ann Gloriani.
Lado Technical, katuwang tapos si Chief Ramir Tanay, yaon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Hello kay Llewellyn Lozano, siling man siya may realista Lola. Good morning everyone, siling man kay Herlina Bunagua Suarez, mauran na morning dapo, sa Indoy ni si Herlina. And also, good morning kay 8301, good weather kita ngunyan. Siling man, happy birthday para digdi kay nawara si pabagat pagbati ni Bingbin Boris. Happy birthday kay Jaja Boris today. Yan po tabi, happy birthday. Good morning man kay Kuya Bob Gadaro dyan sa Tabako, asin sa kay King Rinaldo sa Bangkiruhan, siya rin mag-Gel Aranya sa LA Drive, Gugun, Legazpi City. Sa inyo mga boss, maraming salamat sa pagtitiwala. Kami po ang sino mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardila Dengibang. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sabaga na po masunod ang Ngapot with BP Henry Maceda. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan niraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kainin. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant